La Weekend League Sì Non parlo più rea Ma approfitto per mettere i settaggi di The Finals Vado Esci da un pacchettino E' maestrosa come un shop off stream Ragazzi non ci sto capendo molto Sto cercando di capire che cosa sta succedendo No ragazzi Marmirino è un aborto Ok quindi più i soldi e gli rimetto in banca Ah non ti ho negli amici però Ho appena invitato Ah ma non ti c'avevo Che modalità hai messo Zazzo? Perché sei pieno Rocco Questo gioco che si chiama Traverse 4 E' quello nuovo Allora tu che prendi mid Zazzo? Sì sì Marzone prende lo small Potrei andare Beh ma lo posso prendere Ah no ognuno deve prendere uno Prendi quello che ti pare Ma che cazzo No raga ma perché c'ho quest'arma del cazzo? Ma come le cambio le armi? Eh purtroppo adesso la puoi cambiare Perché va comprata ma non c'ha i soldi Ragazzi non ce l'ho capito sto andando a un giro a caso eh Quarto Vedi l'obbligo giallo Marzono sulla mappa Infatti è che quella la il rank ed non esiste Quindi tocca subito a B2A Se è andato appunto giù Che vi ho i più milenari Porco Dio Resta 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 Zazzo Fiamo un paro di parte E poi ti ho detto andavamo su wall Ragazzi ma devo prendere quello gigante Perché se no non puoi ammazzare niente Stanno gli ziangolini questi Poi stanno sparare con gli otto Bravo Bravo Come me curo raga Me curo da solo? A un certo punto Eh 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 curami Adesso vienandomi se riesci Eccomi qui Una cura a un maestro Buona Presta il gasco Ah Quando lo dì Eccolo Stanno arrivando da dentro eh Placendo Il nostro Foto con nome ho preso a boh fatto uno non l'hai fatto lì hai arrestato mi vado a portare il cash me l'hanno fregato ma batta n'affanculo magari te sparono a vista thank you very much ah mi hanno dato fuoco ma graficamente è bellissimo stanno già lì sono già nel site se prendiamo pure questo abbiamo vinto morto nice chittato qua dietro marzo morto morto oh goddio ma è un gioco bellissimo potrebbero scurare no raga c'ha uno di vita quello gigante no veramente abbiamo rotto il culo mozzi ma è una i tu una figata è pazzi zitto 8500 madonna ma a me serve subito l'arma ti faccio il panico ciao ragazzi ciao ragazzi non mi estemmierei come poi sto sicuro ciao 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 Sì ma c'hai levi base ma non ti vergogni Eh non ce l'ho ancora, ha giocato più di me Ragazzi sono terribile, me lo devo levare subito Ho preso uno Occhio alle sborrate Ah ma sta scappando col mallocco Oh il tuo maledetto l'ho ammazzato Ma te ne sei messa? Non me la provare Ma situazione Stavo dentro eh Non so com'è Qua te ne prendi e qui Mi rompi la cosa Oh una cascata Oh bello Non capisco se c'è o no il proiettile cadente C'è uno qua L'altro dove no Tutto E' rilanciato Tittato anche l'altro Morto Oh perché vanno a duemila Stai giocato Eh non so Prima rocket racing Eh ma è stranissimo Ma gli altri vanno a duemila Ma che è? Cosa? Fa una porchezza qua Bravo bravo Stavo arrivato Ah ma spocchiato Bello ma andai a gem Ti ce l'ho a cappa Tipo Bello Lì entro la sua space Ah eccolo Cosa ho spawnato Porca vacca Guarda che c'ho Devo tirare Tocca a noi D'altra zona Che fai? Che fai? Bravo Bravo Stai capiato Uno di vita Qua dietro Porta Bravo Non mi guarda io Sì Let's go Tinnity Come on Come on Ma non so Tinnato Non so come si è Prendo Certo accanto Mamma mia Che Ma si Il sistema di mira È insano Se uno è forte Se uno è forte Amirafa Il panico Guarda quello dov'è È la brutta No il gasolio Porco Scusate Sta rompenuto Guarda quel ratto Però ragazzi Quest'arma Fa un po' Cacà Devo dire Purtroppo non so Oddio Il problema è che Mi sa che ciò Fregano A meno che Graficamente a livello di Questo diventerà Questo diventerà Ingiocabile Perché diventa Questo diventerà Ingiocabile Perché diventa Cooper competitivo Ma è una bomba Grazie Oh posso comprarmi L'armetta Ma non sentiva L'alert No ragazzi C'è il gruppo De nani Non voglio rompire Tu lo con l'MT5 Ti va che nebbe Altro Voi che sto là sopra Il manetto Marzo C'è lì Con l'altro Fatale Ho fatto uno Vessio Fa tutto Stappià Quello Ha buttato Ah è invisibile Marzo Porco Dio È un fenomeno Ah regà C'è uno Che sta giocando Con il lanciagranate Penso Si L'alienano Tarti Tutto annichilito Cancellato Morto Uno Vai vicino Il nether Morti Due Bellissimo Ti spiego Bello Madonna Come se mira bene Porco Dio Aiuto Ragazzi Dentro Alla Dentro Al coso Che sta giocando Eh Quando è ucciso Gazzo Eh Io ripiamo Io ripiamo Mi è trotta Sì Rubamolo Sono danno Le suicidate Sono uno Di vita Non ce la faccio Metà No Non ce la faccio No Regà E' bacchiato Ma Cosa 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 Primo No Regà Eh C'è un gigante Vaffanculo Era morto Penso Io E chi Mi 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 Oddio Entra me su una torrettina Non l'avevo mai vista Ok Ok Morto Uno E' invisibile Il coglione C'è te adesso Un zozzone Sto fa E' zazzo Seguro Sto a ruba Non so che sta fa Sto a ruba Non so che sta fa Guarda quanti Morto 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 Ti apri De noi Regà Il dato da morire Uno Morto Pure Quello Ma c'ho 16 De vita Mandaccia Morto Pure Che bello Sto gioco Ragazzi Eh Porco Dio C'è uno Con Sempre Il lanciarazzi Dietro Va bene Va bene No C'è uno Dietro Va Fannculo Non c'è uno E gg Questo è il nostro Bello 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 E poi c'è l'altra modalità che se vuoi me la proviamo Marzo che è super figa Che è questo zazzo? Eh io me l'ho chillata Marzo Noi siamo buttati da un ponte un po' Solo che lì c'è il rampino e io no Arrivano Buono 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 Eh ragazzi Non vedo niente Stanno fresciata Madonna Rubo Fatto Fatto l'altro pure Ma sì Questa la dicevo Nel Cellend C'è una tappica che è incredibile Ma se rompe zazzo non la puoi bloccava Ma si cava Ma rimetti un po' più dietro allora In modo da fagli pure lavoro Morto uno Vabbè ma l'hanno vinto ragazzi No Morti due Vabbè maestro Bravissimo Porco dio Il sistema di mira è fichissimo Ehm CG B C'è un po' più C'è un po' più